Mae'r gweithleoedd yn faes ac yn ofod strategol bwysig i ni fel Comisiynydd, ac mi roedd y gynhadledd yma yn gyfle i ddod â sefydliadau ledled Cymru at ei gilydd i drafod sut ni'n symud yr agenda yma ymlaen yn ystod y blynyddoedd i ddod. Un o'r pethau ni rili eisiau gwneud yw dod â phawb gyda ni ar y daith, felly mae rhaid i ni ffeindio ffyrdd o siarad yn uniongyrchol ar gwahanol gynulleidfaoedd. Hwn yw'r digwyddiad mawr cyntaf i fi fod i ers Covid. Mae yna rhyw 200 o bobl yn y stafell yna o wahanol sectorau ar draws Cymru, o bosib bod i hwnt hefyd. Pobl sy'n dod â chyfoeth o brofiadau at ei gilydd i'r un stafell i ni gael dechrau trafod, rhannu, dysgu wrth ein gilydd. Today's a perfect opportunity for us to be learning from one another in different organisations and a real chance to challenge our thinking. What more can we be doing within our organisations to make sure we're embedding a bilingual culture? The Welsh language and the Welsh language standards are not the job of the Welsh language leads or champions within an organisation. They're everybody's responsibility. Mae angen sicrhau bod yna gyfle i ddod at ein gilydd ac i gael y sgwrs i ddeall yr holl gefnogaeth sydd allan yna i weithluoedd, i drafod yr heriau weithiau hefyd ac i gyd drafod efo'n gilydd sydd ni'n gallu mynd ar y siwrne i ddefnyddio mwy o'r Gymraeg o fewn gweithlu. Felly dwi yn gobeithio fydd heddiw wedi rhoi yr platfform yna falle i ni barhau gyda nifer o'r sgwrsau sydd wedi cychwyn heddiw. I think it's been clear from everyone today that the Welsh language belongs to everyone in Wales and everyone should have the right to use and celebrate the Welsh language within the workplace and our communities. Dwi wir yn cael y teimlad pobl wedi ymegni ar ddiwedd y dydd, pobl sydd falle yn defnyddio'r Gymraeg yn y gwaith yn gweld sut allan nhw helpu pobl eraill i wneud. Ni wedi gweld pobl yn dod ata ni yn gofyn am fwy o gymorth a phobl wedi dangos diddordeb mawr yn y gwaith o ddatblygu polisïau cynhwysfawr ar gyfer eu gweithleoedd. Felly dwi'n hyderus y bydd heddi yn arwain at ganlyniadau gwirioneddol.